Nej saib na, pab no tab tom sib twv na, noj txiv tsawb na, yog no nws noj txiv tsawb lawm. Yuav noog seb cov twg thiaj yog cov qab rau ntais. Saib os, nyias thaij nyias li. Ob tug no yog ob tug yuav los tham. Yuav sib ncaim lawm. Tshuav ib tug tooj kub ne. Mus nrhiav ib tug tooj kub los soj. Muaj kub thiab. No na, tus no ob tug xwb kub ces tshuav muaj kub thiab. Ces tshuav muaj kub na, muaj kub, muaj kub hos. Tshuav muaj kub. Los zaum tso mus nrhiav ib tug tooj kub los ntxiv rau. Cov plaub leeg nres ntawm no yog Hmoob Lis du lug lawm. Mas muaj kub, muaj kub. Kuv twb tsis paub xyov nej. Tiav li no ntag na. Ces nej li kem ces. Puas tas kuv twb hais tias hom qab qab yog hom noj tas ne. Hom qab qab ces yog hom noj tas, cov muaj cov tawv daj daj no ntsuab ntsuab tsis noj. Hmoob Vaj thiab Hmoob Lis. Hauv lub ntiaj teb no hom txiv tsawb twg hom qab tshaj plaws, peb nyiam noj tshaj plaws na. Tsuav ib tug Hmoob Xyooj sawv yog tus tab tom no thiab. Cia tus sab tod teb, Tsawb Nyeg. Ok, tau pais. Tau pais. Hom txiv tsawb twg peb nyiam noj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no, qab tshaj plaws peb nyiam noj tshaj plaws. Lub npe no tau yam li. Yog peb hais txiv tsawb tiag tiag, txiv tsawb tiag tiag no. Yog hais es sawv daws xub coob mas nyiam noj tshaj mas tsawb dej xwb. Tsawb dej. Ok. Noog heb lawm puas tau nyoog? Noog heb lawm puas tau nyoog? Noog yog lawv nyoog mas xav liam. Nyoog. Xav tso saib puas tau nyoog. Xav luag rau hais tsis tau, kuj muaj txiaj txes.